Abaheburayo 11:6, kandi utizera ntibishoboka ko ayihimbara, kuko uwegera Imana wese akwiye kwizera yuko iriho kandi ishobora byose kandi isumba byose, igaciha impera abayirondera. Haleluya! Wegera Imana wizeye, iraha impera abayisenga, iraha impera abayirondera, abayambaza irabaha impera. Haleluya! Iyi Mana yakoze bya bindi, tuyisenge tuyizeye. Mu gatondo niho navyutse ndiko ndibuka igituma ntegerezwa kwizera Imana. Nako ndavuga ndavye ivyo yakoze vyonyene, nkwiye kwama negera Imana ndayizeye. Ikintu nibutse sinzi ko cyababayeko. Jewe nakanuye nsanga turi mu nzu y'isima n'inzu y'amatafari ahiye. Murumva ko papa yarateye imbere n'ubuntu, kandi ariko njaka kubabwira yuko twajyama ku birago. Ewe mwabana mwavukiye mu gisagara, mwavukiye ku mamatera, umve navutse ibatse umubebe bamuryamika ku kirago. Aha nico gituma twahombekaye, sikindi cyatumye, sikindi. Uzusanga hano mu mbavu twarahombekaye. Muzoraba abana ba kino gihe bataryamye ku birago bahombekara. Mve twe baturyamika gutyo ugasanga ino hagiriyemwo muri cya kirago, naha hagiriyemwo muri cya, aho ngo barahindukije. Yo basha, ariko Imana uyu munsi yarampaye kuryama ku matera. Nico gituma ntoreka kuyishima, igira neza, iragahezagirwa. Uyu munsi nibutse ko Imana ishobora kugukura mu kirago ikakudugana ku matera. Ndababwije ukuri ntaco mbuza kuyisenga, ndayizeye. Haleluya! Haleluya! Ikindi naco, uretse ko twajyama ku kirago turi muhira kwa papa, yari yaratuguriye uburengeti, ariko tugiye kwa nyokuru yaca dufuka ikirago tukakiryamako, tukonge ikindi kigira kabiri tukacifuka. Imbeho rero mu maguru, imbeho ku mutwe, none ikirago naho twari dutandukaniye nabo bagiye guhamba, kuko kera bahamba mu kirago imbere n'inyuma urabona haraboneka. Imbeho igaca mu maguru, imbeho igaca ku mutwe, tukagikwega hirya no hino, muga tutari bukigonde ngo twifuke mu maso. Sinzi ko mwumva iyo ngorana, ariko uyu munsi ndafise ishuka nshobora gufuka ku mutwe, nshobora kufuka mu birenge, mbere nkarenzako kuvreri. Haleluya! Imana nzoyisenga ndayizeye, yankuye habi. Imana nzoyisenga ndayizeye, yarantabaye. Haleluya!